Nyob zoo ib tsoom me niam tsev thiab ib tsoom me ntxhais me nyab tag nrho rau sawv daws tej me phooj me ywg tib si nawb. Nco qab ntsoov hais tias hnub no koj los ua ib tug niam tsev, hnub no koj los nrhiav tau txij tau nkawm los yug tau me tub me nyuam, es los sawv tau ua ib tug niam tsev ua me nyuam ib leeg niam, es saib xyuas yus tej me tub me nyuam kom zoo zoo nawb mog. Txawm tias koj lub neej tsis zoo, es raug txij raug nkawm tsim txom, es raug niam pog txiv yawg tsim txom, raug tej kwv tej tij saib tsis taus, los nco qab ntsoov hais tias yus yog ib tug neeg muaj lub hnub nyoog lawm, es yus saib xyuas tau yus tus kheej, es yus paub hais tias qhov no luag tsis nyiam yus, es yus paub hais tias qhov no luag tsis hlub yus, qhov no lawv tsis pub rau yus noj, tsis pub rau yus hnav, es yus twb tswj tau yus lub siab lub ntsws es yus tsis mus xauj, es yus tsis mus ntsauv. Tiam sis hnub no koj los yug tau ib pab me nyuam, es koj tus txij tus nkawm ua tsis haum koj siab, es koj yuav tawm ntawm koj lub neej mus, es koj tseg koj cov me nyuam rau luag lwm leej lwm tus ua saib tsis taus, es koj tseg koj cov tub me nyuam rau lwm tus cem, es tseg rau lwm tus ntaus, es tseg rau lwm tus zij ncaug hlev nplaig rau, es yus tus me nyuam nyob de tes nruj nrho, es puas mob nej lub siab? Yus tus me nyuam yog tus tsis muaj lub hnub nyoog, es nws tseem yau yau, es nws tseem me me, es nws tsis tau txawj mus nrhiav noj, tsis tau txawj mus nrhiav haus, es nws tshaib los nws tsis pom qab mus thov leej twg, es nws nqhis nqhis los nws tsis pom qab yuav mus thov leej twg. Es nej puas hlub os ib tsoom me niam tsev? Es muab ua zoo xav ces lub kua muag los los mog. Es yus tus txij tus nkawm tsis hlub yus los yus ua lub siab ntev, es hlub yus tej me tub me nyuam, es dai yus tej me tub me nyuam kom loj loj, es tsim nyog koj yuav mus nyob qhov twg los koj mam mus, es tsim nyog koj yuav mus ua dab tsi los koj mam mus, es tsis txhob muab yus tej me tub me nyuam tso pov tseg, es rub lub siab ntev mus ua rau yus tej me tub me nyuam noj, es mus ua rau tej me tub me nyuam hnav, es kom txhob ntshaw lwm leej lwm tus. Es peb muab peb lub cev ntaj ntsug los yug tau ib pab me nyuam cia, es rau lwm leej lwm tus ntxub, es coj los yoo tshaib yoo nqhis rau hauv lub ntiaj teb no, es mob mob lub siab li os peb txhua tus poj niam. Qhov lub neej tsis zoo los nim niaj hnub nyob, es ua ib hnub dhau ib hnub, es ib hlis dhau ib hlis, es muaj qee tus ces ua ua tuag kus, es muaj qee tus ces ua ua laus kus los muaj, los vim yog peb hlub hlub peb tej me tub me nyuam, es peb tsis xav pub peb tej me tub me nyuam mus rau lwm tus es caij tsuj os. Es yog nej leej twg hnov lawm no, nco ntsoov hlub yus tej me tub me nyuam thiab nawb.